هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mari kita salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anta rabbi. Kita sayyidul istighfar sama-sama. Allahumma anta rabbi. لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, berada sudah kita pada bulan Rabiul Awal. Sempena bulan Rabiul Awal ini, insya Allah Ustazah mengekalkan tajuk ini. Tajuk yang sekarang berada di poster yang ibu-ibu nampak itu. So, jangan ditukar dulu Liza. Hari ini adalah siri yang pertama. Saya Alhamdulillah sudah menyiapkan beberapa bahan kuliah. Dan insya Allah kita akan bahas pelan-pelan. Ya, tidak terkejar-kejar. Kita nikmati ilmu ini bukan sebagai maklumat, tapi kita nak menikmati ilmu ini, dia akan berubah jadi hidayah. Ya kan? Ramai orang menuntut ilmu, ilmu hanya sebagai informasi saja. Oh ya saya tahu, oh ya saya dah dengar, oh ya Ustaz dah cakap. Kan? Dah tahu dah. Saya tak nak macam tu. Maknanya ilmu itu hanya lewat di akal kita. Masuk di telinga, keluar balik. Kita nak ilmu itu masuk di hati. Kalau ilmu masuk di hati, dia akan menambah iman. Bila iman bertambah, tambah lagi hidayah. Dan kita nak Allah kekalkan hidayah itu jadi taufik. Bila hidayah sudah bertukar menjadi taufik, maka mudah kita bermuafakah dengan Allah. Kalau hidayah masih hidayah, dia belum bertukar, dia belum diolah menjadi taufik, itu kadang-kadang kita jadi orang yang ada ilmu, ada hidayah, tapi tidak ada muafakat dengan Tuhan. Itu. Kita selalu bingung kan? Ustazah, hidayah itu apa? Taufik itu apa? Bukan sama ke? Tak sama. Hidayah sekedar petunjuk. Kalau Anda mau ikut, jadilah dia taufik. Sebab Allah bagi tahu, semua orang boleh tahu. Tapi belum tentu semua orang mau ikut, mau buat apa yang dia tahu. Nah, jadi untuk bulan Ramadan ini, sehat walafiat, panjang umur kita hari bulan apa ini? September ya? Ada 2 kuliah ya Liza? Kekalkan tajuk ini, nanti letak di poster, kita letak tajuk siri 1, siri 2. Okey. Sempena bulan Maulidur Rasul. Saya teringat satu bait dalam Maulid dia Maulid Diba ya, kalau tak silap. Lau anna amilna kulla yaumin
Atau lau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Lau anna amilna kulla yaumin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Lau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Apa itu? Kalau ada amalan, kalau ada amalan yang engkau kena buat setiap hari, apa itu amalan yang kita kena buat setiap hari? Yaitu apa? Mengingati kelahiran baginda. Karena itu adalah mannan. Laqad manna. Allah kata, kamu tak minta nih, aku bagi. Pemberian yang tanpa usaha kita, tanpa doa kita, tanpa ikhtiar kita, itu namanya mannan. Allah mannan kepada kita. Manna. Satu anugerah, satu pemberian yang kita tak payah doa, tak payah usaha. Tapi Allah bagi. Nah, apa yang paling berharga yang Allah bagi di muka bumi ini? Diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga kita kenal Allah. Kita kenal kebaikan. Kita kenal mana ilmu, mana amal, mana adab, mana akhlak. So, pemberian Allah kepada kita manusia yang sangat berharga itu bukan alam semesta saja. Yang terbaik di antara seluruh makhluk ialah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kan? Apalagi ibu-ibu lihat di dunia ini apa yang bagus. Makanya para sahabat cakap, kalau masuk surga nanti, tanpa jumpa Rasulullah, kita orang tak nak. Kita orang nak masuk surga, Rasulullah ada di situ. Kalau tidak ada Rasulullah, apa makna surga itu? Ada kenikmatan tak? Nah, sampai begitu para sahabat risau. Risau dia. Kenapa dia risau? Ialah, nanti kalau di sana itu berjumpa denganmu ya Rasulullah. Ya masuk surga. Ada Rasulullah kata, tak payah cari aku, yang penting masuk surga. Tak, Nabi tak cakap macam tu. Dan sahabat cakap, apa makna sebuah surga tanpa kehadiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai begitu ibu-ibu. Jadi jangan kita berkata surga lebih indah daripada Rasulullah. Sedangkan surga itu diciptakan kerana Rasulullah. Subhanallah. Ya ibu-ibu. Jadi sudah setiap tahun kita berRabiul Awal. Setiap tahun kita berzulhijjah. Setiap tahun kita berRamadan. Tapi apa yang berubah daripada satu bulan kita dididik oleh bulan-bulan yang dipilih oleh Allah nih? Apa projek Rabiul Awal? Nah, macam Ramadan, projek Ramadan apa? Ada tahu. Projek Rabiul Awal apa? Kalau Ramadan tu saja kita hatamkan Quran banyak-banyak. Okey. Kalau Rabiul Awal nak hatam apa? Ya hatamlah Syama'il Muhammadiyah. Hatamkanlah segala kitab-kitab maulid. Ya kan? Hari ini baca maulid dia ulami. Hari besok minggu depan lancarkan pula maulid dibai. Minggu depan lagi. Tak lancar pun tak apa. Hadiri. Ya, hadiri, dengar. Tapi itulah bila mendengar maulid tu, jangan terngantuk-ngantuk. Sedangkan dengar ayat Allah tertidur, ini kan lagi dengar marhaban maulid. Ustazah, bacaannya tu ya Allah, mengajak saya tidur. Sebab itu kalau ada acara maulid, jangan maulidnya saja dibaca. Jemput pensyarah maulid itu. Ustaz ke, tok guru ke, ustazah ke, kiai ke. Biar dia syarah apa yang dibaca tadi itu. Baru kita dapat dia punya faedah daripada membaca maulid tadi. Macam saya sebut tadi. Lau anna amilna kulla hinin. Kalau ada benda yang kamu kena buat. Kami kena buat setiap hinin. Setiap keadaan, setiap masa, setiap suasana, setiap detik, setiap ketika. Apa itu?
li Ahmad maulidan. Mengenang, mengingat, mensyukuri, merasa, oh sungguh luar biasa bertuah kita. Itu yang kita perlu rasakan di bulan Rabiul Awal ini. Li Ahmad maulidan, mengingat anugerah Tuhan yang paling berharga di muka bumi dan langit adalah li Ahmad maulidan. Kelahirannya seorang Ahmad, seorang yang dipuji, terpuji, memuji Allah. Qad kana wajib. Itulah yang memang wajib bagi kita semua. Ya, ibu-ibu mesti ada planner kan di rumah kan? Ada kalender kan? Ada tanda tak di situ? Ada anak 5, ini birthday-nya Along, birthday-nya Anga, birthday-nya husband, birthday-nya. Ada tak tanda situ birthday-nya Nabi Muhammad? Ada tak? Nanti ceklah di planner ke, dekat diary ke. Coba cek. Atau, tak payah tanda lah Ustazah, Rabiul Awal tu dah di luar kepala saya. Ya betul lah, kalau di luar kepala sekejap lagi di luar hati, tak ingat terus. Biasa, dah ingatlah Ustazah di luar kepala. Apa tu di luar kepala? Otak tu di dalam kepala. Ingatan kita di luar kepala. Macam mana mau ingat tu? Lama-lama bukan di luar kepala. Terkeluar dari ingatan, terkeluar dari rasa hati. Tak payah, tak payah. Dah ingat dah. Yalah, kalau kita lahir bulan Ogos, mungkin 1 Ogos tu je lah kita fokus pada tarikh itu. Tapi kalau Rabiul Awal, seluruh bulan itu mulia kerana diutuskannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh Rabiul Awal itu menjadi satu pertanda yang ibarat namanya musim semi. Ya, kalau kita bilang musim semi, apa yang bersemi? Bunga-bunga dah mulai bersemi. Semua yang tengok bunga mesti senyum kan? Tak ada orang, dia tengok je bunga itu, dia senyum je. Ya, coba ibu-ibu jalan-jalan, lepas tu tengok bunga. Macam mana ibu-ibu? Bunga itu seolah-olah menyihir mata anda. Ya, ibarat songlap mata kita, kesedihan kita. Terus jadi, lupa semua. Ya kan? Ada satu rasa ketika melihat bunga. Karena Rasulullah itu dilahirkan di bulan semi. Spring. Bukan spring. Bulan apa? Spring lah ya. Spring. Musim bunga. Ya, betul. Rabi'. Rabi' ada awal, ada akhir. Jadi nak beritahu, alam semesta pun bergembira. Bukan kita aja. Tapi alam semesta. So, apa projek Rabiul Awal? Kalau Ramadan nak menghatamkan Al-Quran, kalau Rabiul Awal nak menghatamkan Sirah Nabawiyah. Tak kira siapapun yang tulis, asal kitab itu diiktiraf dan mu'tamad, digunakan di mana-mana majlis dan madrasah, pondok, masjid, sila baca. Duduk. Ustazah, kalau kita baca maulid kita tak faham. Ambil yang terjemahannya. Jangan bagi alasan banyak-banyak. Jadi subhanallah, meraihkan maulid Rasul ini jangan bergaduh-gaduh. Bergaduh pula. Nabi tak buat. Tak payah. Saya tak suka kalimat itu masuk dalam kepala kita, ya. Apalagi kalau itu sempena dengan memperingati kelahiran. Nabi memperingati kelahirannya tak Ustazah? Bukan memperingati. Nabi meraihkan dengan berpuasa pada hari kelahiran. Bukan cuma bulan Rabiul Awal. Tapi pada hari Isnin. Meraihkan dengan amalan. Ya kan? Meraihkan dengan amalan. Kalau kita kan, birthday kita puasa ke kita makan-makan? Ya, kita makan-makan. Kita makan, kita ajak orang makan. Itu amalan kita. Itu pun Nabi tak buat kan? Jadi jangan bergaduh pasal itu. Untuk meraihkan kekasih Allah ini lebih memerlukan hati yang sahih
daripada hadis yang sahih. Hati yang sahih. Daripada dalil yang sahih. Ya, jadi ibu hati yang sahih itulah dalil yang sahih. Ya, jadi kebersihan hati. Ya, jadi apa projek kita di bulan Rabiul Awal nih? Sempena dengan kelahiran baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, setiap hari kita punya programnya apa? Ada salawat, ada membaca beberapa muka surat daripada sirah nabawiyah, ada sunnah-sunnah akhlak yang kita nak latih. Jadi satu kebiasaan. Oh, saya ini kalau masuk bilik air masih kaki kanan, Ustazah? Tak apa. 1 bulan praktik kaki kiri. Ada yang amalan kecil saja. Ada amalan yang naik sikit darjatnya. Solat-solat sunat misalnya. Naikkan lagi level amal tu. Solat tahajud mungkin. Naikkan lagi. Salawat berapa? Kalau saya biasa mungkin 100, saya nak tambah jadi 200, Ustazah. Silakan. Jadi apa? Daripada memperingati dengan rasa cinta, akhirnya mengikuti dengan kecintaan. Ya, ya orang mengikut dengan cinta itu ada paksa-paksa tak? Tak ada kan? Bila cinta sudah melekat, semua beres. Ya, jadi apa namanya? Ibu-ibu, biasanya kita kalau bulan Maulid nih, yang kita akan ambil apa? Ayat berapa? Innallaha wa malaikatahu. Kalau untuk salawat Ustazah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa ala alihi. Itu kan surah Al-Ah. Jangan tak ingat pula. Surah Al-Ahzab. Ya, itu yang kita akan peringati atau itu yang selalu berbunyi. Macam Ramadan yang selalu berbunyi kutiba alaikumusiyam, betul tak? Jadi bulan Ramadan bulan Rabiul Awal ni yang selalu bunyi innallaha malaikatahu. Semua kita Maulid selalu berbunyi innallaha wa malaikatahu. Surah apa tu? Surah Al-Ahzab. Ayat berapa? 56. Jangan lupa. Ingat sampai mati. Asyik sebut inallah malaikatahu, salat, salat, salawat, salat. Tak tahu mana alamatnya dalam Quran. Sampai hati kita membiarkan akal kita kosong. Tak tahu akal kita ini isinya apa, coba. Takkan akal kita breakfast, lunch, dinner. Takkan itu isi kepala kita, Ibu? Jangan. Akal itu memerlukan makanan yang namanya ilmu. Ya, okey. Al-Ahzab 56. Satu lagi Ali Imran. Ini kita selalu sebut-sebut. Dan semua target nak dapatkan ini. Apa itu? Surah Ali Imran tu, ibu-ibu. Semua suka tak surah Ali Imran ni? Bukan Al ya. Ali Imran. Ali Imran. Hari ni kita buat introduction dulu ibu-ibu ya. Sebab kita nak buat siri ni. Jangan langsung masuk. Tiba-tiba je masuk. Kejap. Ustazah nak hantar dulu. Namanya pengantar. Ustazah kata nak bahas Yathrib. Kenapa bahas kelahiran Nabi? Ya mestilah. Cerita Yathrib ni cerita hijrah. Nanti kejap. Ya. Jom. Pergi surah Ali Imran. Senang nak ingat tu. Bukan Al-Imran. Ali. Ali. Imran. Apa itu Ali? Ali artinya keluarga. Oh, jadi orang nama Ali itu artinya keluarga? Bukan. Kalau orang yang nama Ali itu bukan Ali. Ali. Orang yang bernama Ali artinya ketinggian. Itu Aliyun. Nama Allah kan Al-Aliyu. Ali. Itu artinya keluarga. Keluarga apa? Imran. Surah 3
ayat 33. Dia bermula dari situ kan, surah Ali Imran tuh dia ayat 3, surah 3 ayat 33 itu cerita tentang keluarga Imran. Sebelumnya itu ibu-ibu naik ayat 31 dan 32. Itu di situ ada Nabi Muhammad. Sebelum Allah cerita tentang Ali Imran, Allah cerita dulu yang 31, 32. Nah, dia berdekatan saja di situ ya. Figur-figur yang Allah sebutkan. Oke, ayat 31. Oke, makasih Liza. Iya, ayat 31 Liza. Ya. Oke, ayat ini dimulakan dengan perintah. Perintah. Qul. Berarti ayat ini tidak boleh hanya stop sama kita. Tapi kita disuruh teruskan. Bila ada ayat kata qul, katakanlah. Jadi maksudnya saya kalau jumpa ayat itu saya bertanggung jawab untuk menjadikan ayat itu wasiat yang disampaikan. Jangan ayat itu berhenti di kelas. Jangan ayat itu berhenti di bacaan kita. Jangan ayat itu berhenti di tulisan saja. Harus berbunyi. Qul, katakanlah. Kalau sudah berbunyi di suara di mulut kita, turunkan ke hati kita. Qul, katakan. Oke, satu rumah kena tahu ke ayat ini Ustazah? Iya, wajib tahu. Iya, wajib tahu. Kalau ibu tahu, kasih tahu abah. Kasih tahu ayah. Kalau nenek tahu, kasih tahu atuk. Kasih tahu cucu. Kalau jiran tahu, kasih tahu jiran sebelah kiri kanan. Ya, jangan berhenti di mata. Jangan berhenti di mulut. Sebab ayat ini dia suruh cakap. Macam qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul ya ayyuhal kafirun. Jadi setiap ibu-ibu jumpa kata qul, tengok isinya apa. Oh, ini kena kasih tahu orang nih. Karena saya dah tahu dulu. Saya kena tak beritahu orang lain. Jangan berhenti di kita. Oke, bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In kuntum tuhibbunallah. Jika kamu benar-benar cinta sama Allah, kata Rasulullah SAW, fattabi'uni. Ikut saya ya. Fattabi'uni. Boleh tak ikut saya? Kalau kamu ikut saya, yuhibbukumullah. Allah akan cinta kamu. Wow, tak suka ke kita? Ibu-ibu, kita cinta Tuhan tuh biasa. Tapi kalau Tuhan cinta kita, itu luar biasa. Kita cinta Allah, itu biasa. Kita mesti cinta Allah. Kita mesti cinta Rasul. Siapa orang yang kita cinta? Katakan kita cinta suami kita 100%. Iya ke? Dia cinta kita 100% juga. Belum tentu. Kita cinta anak kita 200%. Iya ke? Dia cinta kita 200%. Maintain ke naik turun? Silakan jawab. Saya sayang anak saya yang nomor 2 itu. Iya ke dia cinta kita macam kita cinta dia? Ini soal cinta, soal rasa. Tidak bisa dipaksa. Tapi bisa dirasa. Ya kan? Oke. In kuntum tuhibbunallah. Syaratnya fattabi'uni.
Kalau ya kamu cinta Tuhan, coba ikut saya. Kalau kamu ikut saya, yuhibbukumullah. Itu Nabi garanti begitu. Allah suruh sampaikan. Kamu ikut saya. Oke, nak ikut 24 jam. Ada banyak benda kita boleh ikut Nabi. Ustazah, kalau ada 1000 sunnah, 1000 ke kita nak ikut? Ya kalau boleh lah. Kalau tidak boleh, istata'tum atau mastata'tum. Apa yang kamu boleh? Dan Ustazah, saya cuma bisa ikut 20. Okey? Alhamdulillah. Istiqamah dengan 20. Yang 80 itu saya tak ikut lagi Ustazah. Kadang ikut, kadang tidak. Kadang ikut, kadang tidak. Tidak. Itu macam mana? Okey. Letakkan rasa tak seronok. Ya Allah, saya cuma dapat ikut 20. Yang 80 itu kadang saya ikut, kadang tidak. Letakkan pada diri. Sedih saya ni ya Allah. Saya tak dapat ikut lagi yang 80 tu. Letakkan rasa sedih. Tapi saya ikut apa yang saya mampu ini ya Allah. Masalahnya jangan bertikai. Apa awak 20 je? Tak ada. Tak masuk syurga. Itu yang tak boleh. Bisik sama Tuhan. Curhat sama Tuhan. Ya Allah, sebisa-bisanya saya takkan tinggal yang 5 ini. Mudah-mudahan dengan 5 ini, Rasulullah SAW kenal saya sebagai umatnya. Gitu. Ya kan? Pilih. Ada berapa ribu sunnah Nabi ni? Takkanlah nak buat semua. Ya kan? Okay. Jangan pula, saya nak ikut 100 sunnah Nabi tapi saya tak solat pun yang wajib. Mana boleh. Kita tak cerita soal itu lagi sebab orang yang mencintai Rasulullah ini urusan wajibnya dah cantik dah elok dah. Ya, dah beres. Sebab benda sebelum sesuatu itu menjadi yang dijadikan pilihan, ada yang dijadikan kewajiban. Jadi ibadah wajib menghidupkan hati. Ibadah sunnah menyehatkan hati. Perlu tak hidup dengan hati yang sehat? Ya harus sehat. Kalau tidak sehat, tidak boleh pergi kelas, tidak boleh pergi kerja. Ya kan? Jadi saya ulang semua ibadah wajib Allah cakap wajib buat supaya hatimu tidak mati. Hidupkan hatimu dengan ibadah-ibadah yang wajib yang aku sudah atur nih. Nih, puasa. Nih, solat. Ada wajib ada berapa tu? Ibadah solat, puasa. Ya. Tutup tu suara tu tutup. Jadi semua ibadah wajib menghidupkan hati dan semua ibadah sunnah menyehatkan hati. Sebab itu selepas hidup mesti sihatkan. Okey. Kita kembali ke ayat yang tadi 31 yuhibbukumullah. Dengan garanti itu maka Allah kata kalau kamu cinta ikut Nabi maka kamu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hadiah pertama. Hadiah kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya Allah. Ibu rupanya ikut Nabi ini shortcut. Ya kan? Dahlah Allah cinta dan garanti diampun kamu punya dosa-dosa. Masya Allah, ibu tak mau ke? Kita kalau disuruh solat tobat 100 rakaat, mau tak kita? Kita kata, saya punya dosa tak sampai 100 Ustaz. Coba. Kalau Allah dapat bagi kita satu catatan amal, dosa kita ada 100, untuk menebus dosa kamu yang 100 ini, kamu kena buat satu dosa itu ditebus dengan 1 rakaat. Mau tak kita? Tak mau kita.
Berat itu. Masa buat dosa ringan, masa nak hapus tuh, aduh, bukan main siksa lagi. Tapi ada satu jalur yang mudah. Fattabi'uni, ikut saya. Ikut cara saya. Ikut lifestyle saya. Karena Allah akan sayang, cinta kamu, dan Allah akan yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Hebat tak? Dua yang kita dapat di sini. Kita tak nak ke Allah cinta kita. Dah lah dicintai. Ya, kalau Allah sudah cinta, dia padam semua dosa-dosa kita. Ya, Ibu. Sekarang Ustazah, bagaimana buktinya itu ya? Yang saya cinta Nabi itu macam mana? Yang saya cinta Nabi, lepas tu saya ikut dia. Itu semua yang akan kita bicarakan nanti. Kemudian datanglah ayat yang kedua, yakni Qul, katakan lagi, masih tanggungjawab kita sebab ini amanah. Ati'ullah, ati'ullah, taat pada Allah. War Rasul, jangan bantah. Jangan berargumentasi. Jangan argue. Kenapa kena tangan kanan? Kenapa kena 3 kali? Tak payah. Ati'ullah war Rasul. Sudah. Kenapa kena kunyah 40 kali? Kenapa kena tidur pusing kanan? Itu kalau bertanya kenapa dan menyelidiki satu hal. Kalau kenapa dan meragukan, itu bahaya. Atau kenapa dan menolak. Itu. Ada kategori orang-orang yang dengan pertanyaan kenapa, dia bukan nak buat, dia nak menyerang dan dia nak menggeserkan, mengenepikan. Ya. Itu semua ibu-ibu. Ati'ullah wa Rasul. Fa'in tawallau, jika kamu berpaling, fa'innallaha la yuhibbul kafirin. Allah tidak suka orang-orang yang menutup. Menutup apa tuh? Menutup hati untuk dimasuki hidayah. Menutup hidayah untuk dijadikan taufik. Al-kafirun, orang yang tahu benar tapi dia tutup jalan. Akhirnya hidayah tak sampai ke dia. Nak tukar hidayah jadi taufik, tak boleh lah. Dia dah tutup dah. Macam mana nak jadi taufik? Okey. Hari ini boleh hafal tak 2 ayat tu? Boleh tak baca dalam solat ayat ni? Silakan. Ayat pertama, rakaat pertama. Ayat kedua, rakaat kedua. Boleh. Atau mengulang kembali 2 ayat ini pada 2 rakaat. Silakan. Okey. Alisa, boleh ulang balik ayat ini dengan bacaan yang cantik bersama makna? Saya nak tengok faham atau tidak faham bila dipotong-potong ayat itu. Baca Ustazah. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Katakanlah Muhammad, jika kamu mencintai Allah, ikutlah aku. Nescaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey, Kak Mahiran apa kabar? Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustazah. Okey. Okey, nomor 2. Teruskan. Liza. Qul ati'ullaha war rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Katakanlah Muhammad, taatilah Allah dan Rasulnya. Jika kamu berpaling, ketahuilah bahawa Allah tidak menyukai orang-orang kafir. Ya Allah. Jelas ya ayat ni? Ada tanggapan? Ada ulasan dari ibu atau tambahan? Betapa ayat ini Anda lihat sebagai apa? Berita gembira kan?
Kita gembira tak kemahiran ayat ni? Gembira. Shortcut. Anda melihat shortcut tak di sini? Ke Anda melihat jalan panjang? Ke Anda melihat harapan yang panjang di sini? Saya Masya nampak Ustazah macam kan Allah tu memang itulah kekasih dia. Hmm, Jadi kalau ikut kekasih dia, sampai kepada dia. Masya Allah. Shortcut kan? Shortcut. Dan tengok perkataan kul di situ 2 kali. Menanya ayat itu tak boleh berhenti di buku catatanmu. Tidak boleh berhenti di akalmu. Dia kena pergi ke hati, dia kena pergi ke orang punya telinga. Sampaikan. Jangan kita tahu seorang-seorang je. Hari ini Ustazah bercakap. Ada Al-Quran punya ayat macam ni. Sampaikan kepada abah-abah, mak-mak, nenek, atau anak-anak cucu. Mari sini, saya mau bagi tahu kamu. Ada satu jalan pendek. Apa dia? Fattabi'uni. Ikut saya, kata Rasulullah. Ikut apa? Ya, ikut cara makan, cara tidur, cara hidup, cara mandi, cara semua. 24 hours. Serba Rasulullah SAW. Yang mau disuruh ikut itu apa? Apa yang mau disuruh ikut? Ya lifestyle lah. Lifestyle. Daripada mau tidur sampai bangun tidur. Ya, ikut. Ikut. Fattabi'uni. Ikut saya. Baik. Alhamdulillah. Ada yang lain mau cakap? Ibu-ibu, kita ada berapa orang nih? Oh, Masya Allah. Ustazah nak tahu apa perasaan Anda menerima ayat ini. Gembira? Saya nampak jalan keluar di sini, Ustazah. Nak Saya tanya nampak solution. Saya nampak shortcut. Ya Allah, selama ini saya baca, saya tak nampak shortcut ni. Ada? Ustazah. Assalamualaikum. Ah, Alhamdulillah. Cikgu Fatimah, ya. Silakan. Tanyalah Ustazah dari segi anak bahasa kalimah yuhibbu. Dia tak pakai yuhibbu. Yuhibbu. Iyalah. Kenapa? Habba yuhibbu. Sebab Yuh dia habba yuhibbu. Yuhbib. ada peranan ke di situ? Yuhbib ke? Yuhbibkumullah. Yuhbib. Bukan yuhibbu, yuhbib. Habbaba yuhabbibu. Eh? Daripada kata hubbun. Tengok dia punya asal Oh, kata. apa tu wazan melampau lah kot. Iya. Iya. Yuhbib. Nampak tak? Habbaba yuhabbibu. Allah cinta, kamu pun cinta. Ada orang yang Allah cinta dia. Allah cinta kita tak? Cinta. Kita cinta Allah? Belum. Jadi, kalau dia menggunakan kata, dia kata daripada kata ha, ba. Ya, dia daripada kata ha, ba. Perbedaan yang indah antara yuhibbu dan yuhbib. Sama akar katanya Kak Fatimah. Daripada ha, ba. Ya. Jadi kalau ha, ba, ha, ba, dia akan berubah menjadi yuhibbu. Kenapa tak yuhibbukumullah tu? Tapi di sini apa tadi? Yuhbib. Jadi ada satu apa namanya? Yalah, bukan semua orang belajar tentang apa namanya? Tentang grammar. Sebab dia ada dari sana tuh. Sana. In. Ada in. Ya. Kenapa bukan yuhibbu? Karena kalau pada yuhibbu dia berada dalam keadaan itu karena ada sana tuh. Sana in. Ada kata in tuh. Harful jazam pada kata in tadi. Harful jazam. Okey, faham insyaAllah. Ada in di situ. Jadi cinta Allah itu Allah jadikan sebagai shortcut kamu mendapat pengampunan daripadanya. Ya, Ibu. Jadi yuhibbullah, kamu cinta Allah. Yuhibbullah, kamu cinta Allah. Yuhbib,
Yuhbib ini adalah satu perbuatan yang berasal dari sana. Jika dari in tadi itu. Harfu syarat. Dia jawab syarat. Sebab Ya, jawab syarat. okey. Boleh. Jawab syarat. Mm-mm. Ya Allah. Ya, Ibu. Jadi, bila kita cinta kepada Rasulullah, bukan kita bersaing dengan cinta kepada Allah. Tak apalah, saya mau cinta Allah je lah. Macam mana you cinta Allah? You kenal Allah dari mana? You kenal Allah tiba-tiba? Oh, you kenal Allah dari Muhammad. You tak boleh lewat ini makhluk satu ini. Tak bisa. Sebab itu cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah kita tak boleh pilih. Tak apalah. Saya cinta Allah sajalah. Sebab kalau saya cinta Muhammad itu cinta makhluk. Itu tidak boleh timbul macam tu ibu-ibu. Ya. Sekejap ibu ya. Tidak boleh timbul itu. Sebab apa? Dia bersyarat. Harfu syarat adalah in. Sebab itu dia jazamkan. Amang ada di bawah. Apa buat kerja kat bawah? Okey. Jadi Bibu, syaratnya itu dia tak timbul cinta yang bersaing tu dia tak timbul di situ. Ya, bahkan Allah jadikan cinta kepada Rasulullah itu merupakan jalan untuk mendapatkan cinta Allah. So kalau tidak macam ni cikgu, huruf in itu berharga sekali di situ. Sebab akan muncul di orang akhir zaman dia kata tak apa. Kita baca Quran je, tak baca sirah Nabi pun tak apa. Tak apa. Kita hatam Quran sebulan sekali. Kita ingkarus sunnah. Ada kan golongan ingkarus sunnah? Sebab dia tak faham. Anti hadis ni. Ya, ingkarus sunnah, ingkarul hadis. Tak apa, dia kata kita cinta Allah cukup. Oh, tak boleh. Ayat ini kena letak kat depan dia. Janganlah marah-marah, kena terangkanlah macam mana kemasan yang Allah kenapa bukan yuhibbukumullah atau yuhibbullah, tak boleh ya, memang Allah sudah merancang itu semua. Soalnya Allah bagi shortcut, kita nak longkat. Allah kan bagi shortcut kan. Jadi artinya semua gerakan Rasulullah, ya, semua gerakannya, kata-katanya semua berdasarkan wahyu. Jadi kita tak perlu tercari-cari figur yang mana. Yang kita pilih mungkin salah. Tapi kalau Allah pilih pasti benar. Dan Allah izinkan Nabi tersalah. Tak sengaja. Allah izinkan tak Nabi terlupa. Nah, Allah izinkan. Tapi Allah nak buktikan, tak apa. Aku Maha Ghafurur Rahim. Allah izinkan tu. Makhluk yang dia pilih tu tersalah, tapi ampunan telah lebih besar dari kesalahan itu. Jadi itu lagi membuat kita bukan sekedar mencintai, tapi mengagumi. Cinta apa ini? Cinta jenis apa ini? Gitu kan? Itulah saya cakap tadi, kalau kita ada anak, ada suami, kita cinta dia 100%. Iya ke dia cinta kita 100%? Mungkin iya mula-mula. Lepas tu, tak lagi. Tapi Allah ni kan tidak. Bila dia cinta kepada kita, dia sayang kepada kita. Yang berdosa pun dipelawa. Yang berdosa pun dibujuk dengan syurga. Ibu-ibu ingat ayat syurga dengan neraka di dalam Al-Quran itu? Syurga untuk, kalau saya tanya ibu sekarang kan, ibu ayat tentang syurga ada tak dalam Quran? Ada. Ayat tentang neraka ada tak dalam Quran? Banyak. Bila saya tanya lagi, ibu ayat tentang syurga itu untuk siapa? Pasti kalau ada 100 orang sekarang dia bilang, untuk orang beriman. Pastikan, pastikan. Ayat tentang neraka untuk siapa? Orang tak beriman. Semua akan jawab standard macam tu. Sebenarnya ulama tak jawab macam tu. Jawaban ulama ialah ayat-ayat syurga untuk orang beriman dan orang yang tidak beriman. Ayat tentang neraka juga untuk orang beriman dan tidak beriman. Macam mana boleh jadi gitu saja? Ya. Pada satu sisi, ayat tentang syurga adalah bujukan. Pujukan Allah kepada orang yang tidak beriman. Allah tidak menawarkan sifat Ghafurur Rahim pada orang yang tiada dosa.
Tapi Allah menawarkan, aku ini pengampun dan penyayang. Itu Allah cakap kepada orang yang berdosa kan? Takkan Allah cakap pada orang yang tak berdosa pula? Boleh faham tak, Liza? Jadi ayat tentang syurga juga adalah berupa pujukan kepada orang yang telah berdosa, kepada orang yang degil, kepada orang yang putus asa dari rahmat Allah. Dan ayat tentang neraka boleh jadi menjadi ancaman untuk orang beriman. Kok bisa begitu, Ustazah? Iya, sebab Allah tak nak manusia itu sombong dengan imannya, sombong dengan ilmunya. Tak mau. Nah, jadi orang-orang beriman menjadi target iblis untuk ditergelincirkan. Dengan apa? Orang beriman dia tak nak buat dosa lagi dah. Ya, betul, dia tak buat dosa. Tapi dia akan buat dosa hati dia. Merasa ujub. Takjub pada imannya sendiri. Takjub pada ilmunya. Habis kita. Okey. Boleh Kak? Cikgu Fatimah okey? Okey, Ah, okey. Terima kasih Ustazah. ya. Ada lagi? Dah. Tak ada. Alhamdulillah. Jadi ingat, itulah keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga apa yang kita buat tu betul-betul. Betul-betul. Tidak ada campur tangan makhluk. Semua berjalan atas aturan-aturannya yang indah dan mudah. Subhanallah. Tengok ayat 32 tu. Fa'in tawallau. Kalau kamu berpaling. Maksudnya kamu tak setuju, kamu buat kamu punya hal, kamu dengan kamu punya pikiran saja, kamu dengan kamu punya perasaan je, kamu dengan kamu punya pemahaman, fa'in tawallau. Tak nak. Buat tak tahu. Ignorance. Apa Allah kata? Fa'innallaha la yuhibbul kafirin. Allah tak suka Boleh tak Allah kata Allah benci? Boleh. Ya fa'in tawallau. Orang yang tawallau. Tawallau ni yang ignorance, yang stubborn, ya. Tapi Allah masih menggunakan perkataan yang halus. Apa yang halus di situ? Tidak cinta, tidak suka. Allah tidak suka pada orang yang kafir, yang menutup dirinya. Padahal Allah boleh je guna. Sesungguhnya Allah benci pada orang kafir. Boleh Allah guna begitu. Yakrahul kafirin boleh. Ya. Tapi Allah tak guna kata-kata kasar macam tu. Allah gunakan apa? La yuhibbu. Contoh, di majlis, Kak Fatimah bawakan saya. Ustazah, ini nasi dan tempoyak. Saya benci tempoyak ni. Kira-kira apa kata Kak Fatimah? Mana boleh benci-benci? Makanan, rezeki. Tapi kalau saya kata, maaf Kak Fatimah, saya tak makan tempoyak ni. Saya nak cakap tak suka tu macam berat. Saya tak suka durian ni. Macam tu ke? Itu pun kita dah cakap kasar. Bagaimana kalau Allah yang gunakan perkataan itu? Jadi, minta maaf. Saya tak makan. Saya tak suka ke? Kurang suka. Ya, karena tempoyak itu menusuk hidung. Membuat migrain secara tiba-tiba. Pun saya tak akan cakap. Saya bencilah tempoyak ni. Coba tengok. Ada tak dalam Quran Allah cakap macam tu? Tak. Padahal ini orang kafir ni. Orang kafir ni orang yang sudah, orang yang Ustaz cakap. Degilnya luar dalam. Perbuatannya jahat. Hatinya pula jahat. Ya. Lisannya juga jahat. Tapi Allah masih menggunakan Allah tidak cinta. Allah tak suka. Macam ibu kalau Along rajin, Angah malas. Mama bencilah Angah ni. Ada macam tu?
Mama tak sukalah Anga kalau macam tu. Tengok, seorang ibu itu mendapat tempias daripada Rahman dan Rahimnya Allah. Nah, ini akhlak ya. Akhlak yang Allah tunjukkan melalui kalimat-kalimat yang kalimatullahiyal uliya. Kalimat-kalimat Allah yang tinggi. Oke, saya titipkan 2 ayat ini untuk pergerakan kita mengikuti ittiba'ur rasul. Ittiba'ur rasul. Oke, Ibu ya. Masya Allah. Sekarang saya berpindah ke mana ya? Banyak sekali nih. Saya berpindah kepada perkataan tajuk yang ada itu. Dari Yathrib menjadi Madinah. Yathrib. Oke. Sudah standby, Ibu. Ibu. Yathrib itu nama old name of Madinah. Old name of Madinah. Before jadi Madinah, dia adalah dipanggil Yathrib. Perkataan Yathrib dalam Quran satu kali je. Satu kali je. Ibu-ibu. Tulis dulu ya. Kalau dia dalam bentuk apa? Isim. Bentuk isim, bentuk noun. Sudah. Agar-agar tuh apa, Mi? Jadi kan? Hah? Ama ada Oke, buka surat 33 ayat 13, Ibu. Nanti. 33 ayat 13. Surah Al-Ahzab. Ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke, siapa boleh baca? Ayat selepas surah As-Sajdah. Saya baca Ustazah boleh? Silakan, InsyaAllah. Kak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib. Ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Wa yasta'dhinu fariqum minhumun nabiyya yaqulun. Wa yasta'dhinu fariqum minhumun nabiyya yaquluna in buyutana aurah inna buyutana auratun wa ma hiya bi'aurah yuriduna illa firara. Sadaqallahu azim. Yathrib, ya ahlal Yathrib. Oke, baca translation, Kak. Translation. InsyaAllah Ustazah. Okey. Dan juga masa itu ialah masa segolongan di antara mereka berkata, wahai penduduk Yathrib, tempat ini bukan tempat bagi kamu untuk berjuang di sini. Oleh itu baliklah. Dan sebahagian dari mereka pula meminta izin kepada Nabi untuk balik sambil berkata, sesungguhnya rumah-rumah kami memerlukan perlindungan padahal ia tidak memerlukan perlindungan. Mereka hanya bertujuan hendak melarikan diri dari berjuang menegakkan Islam. Oke, ayat ini berasal dari ayat berapa? Siapa tahu? Ayat ini
Puncanya dari ayat mana? 9. Okey, baca tajuk. Bantuan Allah kepada kaum muslimin dalam perang Ahzab. Bagus. Perang Ahzab. Ayat ini bermula dari ayat 9 sampai ayat 20. 20. Ayo cari. 20. Ayat 20. 27. 20. 27. Tak, sebenarnya 25. Kak, Sorry, 25 betul. 25. 25. Sebab ayat 26 dia dah cerita perang dengan Bani Quraizah. Betul. 26, 27 perang dengan Bani Quraizah. Ayat ini ibu-ibu catat ya, bermula dari ayat 9 sampai ayat 25. Okey. Ini adalah kisah tentang perang Ahzab. Perang Ahzab itu perang apa Ustazah? Perang Ahzab biasa dikenal Khandak tu. Perang Parit. Perang Parit. Apa perang Parit? Panjang cerita lagi ya. Perang yang Ahzab ini artinya golongan yang bersekutu. Sebab itu nama dia ini Surah Al-Ahzab. Sebab bersekutu ni. Siapa yang bersekutu? Tentera. Bersekutu dengan tentara kafir, bersekutu dengan orang-orang munafik. So tajuk yang Ustazah pilih ni belum terlepas dari orang munafik. Ibu-ibu tahu tak di kat Makkah tu 13 tahun kan Nabi berdakwah di situ? Mekah tidak ada orang munafik. Bila Rasulullah SAW pindah ke Madinah, namanya Yathrib kan? Arti Yathrib itu yang tercela. Jadi tidak mau lagi menggunakan kata Yathrib untuk Madinah sebab Rasulullah sudah change it. Sudah tukar. Nah, sekarang kita nak cari tahu apa yang berlaku di situ. Di sini banyak orang-orang munafik, ibu-ibu. Jadi itu yang Cikgu Fatimah baca tadi. Diorang tak nak ikut perang. Ya. Maka dikatakan, tempat ni bukan tempat kamu. Ibu-ibu kena tahu cerita ni. Kalau tutup kelas nanti, ibu-ibu boleh bersunyi-sunyi dengan sirah Nabi tentang kisah perang Khandak. Tokoh yang muncul dekat perang Khandak itu siapa? Siapa? Salman Al-Farisi. Tokoh yang muncul dekat perang Khandak itu Salman Al-Farisi, lelaki dari Parsi. Yang mana Rasulullah mengiktiraf orang Parsi ni yang pertama masuk syurga itulah Salman. Salman Al-Farisi itu kalau ibu baca dia punya sejarah, ya Allah, panjang perjalanannya mencari seorang Rasul. Dengan berganti-ganti agama yang dia yakin dan dia anut. So ibu-ibu punya tugas, bacalah siapa itu Salman Al-Farisi. Apa jasanya terhadap perang Khandak? Yaitu memberikan idea kepada Rasulullah SAW untuk menggali parit longkang besar. Itu perang Khandak punya sejarah. Habis tu Ustazah, Ahli Yathrib ni kenapa? Iyalah, namanya Ahzab. Ahzab itu kesatuan kumpulan yang bersekutu. Jadi perang Khandak ini ibu-ibu berlaku ke tidak? Berlaku ke tidak? Tak, sebab sebelum berlaku lagi Allah sudah hantar angin. Angin memporak-porandakan angkatan tentera tu. Ya. Tengok ayat 9.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, udhkuru ni'matallah alaikum. Ayo, kamu udah lupa dah? Kamu ingat tak masa perang Khandak dulu tuh? Uzkuru ni'matallah. Ingat. Apa nak diingat ya Allah? Nikmat Allah kepada kamu. Ketika mana izja'atkum junudun. Ketika Allah itu mengingatkan kita, mana kita dah lupa. Atau memang kita tak tahu cerita tu. Allah kirim sama kamu. Masa itu kamu didatangi oleh junudun. Junudun di sini tentera yang bersekutu itu. Situ ada orang kafir, situ ada orang munafik, situ ada orang musyrik. Mereka bersekutu. Nak buat apa? Nak hancurkan Madinah. Nak hancurkan kepemimpinan Rasulullah. Nak menghancurkan umat Islam lah. Masa itu Nabi sudah jadi ketua Basuh. negara Madinah. Okay. Mereka junud ini tentera-tentera bersekutu. Ingat ya, ketika kamu dulu ya didatangi tentera Ahzab, junud yang pertama, lalu farsalna alaihim rihan. Kami kirimkan kepada junud tu yang Ahzab tadi, yang bersekutu itu, rihan, angin ribut. Yang kedua, kami kirimkan kepada junud Al-Ahzab itu, junudan lagi. Angkatan tentera lam tarauha. Tentera yang kamu tak dapat lihat. Itulah malaikat. Itu malaikat. Jadi ada dua ya. Ada dua tentera yang dikirimkan oleh Allah. Satu, angin, ribut. Yang kedua, malaikat. Fa'arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarauha. Itu malaikat. Wa kana Allah bima ta'maluna basir. Allah sentiasa melihat apa yang kamu lakukan. Tengok iz yang kedua. Idja'ukum min fawqikum wa min asfali minkum. Ingat, kamu, tentera musuh datang serang kamu dari atas dan bawah. Apa itu maksudnya atas dan bawah? Biasa kalau gunakan atas nih mereka berjaga-jaga di gunung. Macam Uhud. Orang Islam tu diserang dari atas, diserang dari bawah. Mau macam mana tu kalau jumlah yang begitu sedikit melawan yang besar tu ibu-ibu? Ya, coba ibu-ibu nak bayangkan tu. Ketika itu kamu diserang atas bawah. Kamu diserang min fauqikum, kamu diserang min asfal. Yang kedua, kamu punya keadaan waktu itu kamu ingat tak? Wa id zaghatil absaru. Kamu masa itu dah kalang kabut dah. Pandangan mata kamu dah kita kalau diserang atas bawah gimana? Allah ceritakan tau. Zaghatil absar. Sudah bengong dah. Mata tu nak tumbang dah. Atas bawah menyerang. Yang keempat, kamu punya keadaan waktu itu balagatil qulubul hanajir. Masa tu kamu sudah begitu hati sudah sesak sampai di kerongkong macam nak terkeluar dah hati tu. Isi perut tu nak terkeluar. Rasa gelisah, sangat takut dan gentar. Pada waktu itu aku nampak hati kamu. Wa tazunnuna billahi zununa. Ibu baca macam mana ni ayat ni? Dan waktu itu bagai-bagai dah sangkaan kamu kepada Tuhan. Boleh menang tak ni? Kenapa Allah bagi kita perang macam ni ya? Allah cerita macam mana? Itu namanya belimbing. Tulis. Macam mana perasaan kita? Okey, boleh ibu-ibu senaraikan di situ. Ya, apa Allah lukiskan kita punya keadaan waktu itu? Ya. Bukan hanya nak berperang dengan musuh yang menyerang atas bawah.
hati kita ini dah macam, Allah tolong tak nih? Ya, jadi kata ulama, itu perang Handak tuh bukan cuma perang fisik tau, perang hati. Perang hati dengan Tuhan. Hei, Tuhan nak tolong tak nih? Sudah lagi rasa takut datang, sudah rasa lapar datang, tekanan perasaan, semua. Isi hati nak keluar dah. Tapi ibu apa jadi? Hunalika betuliyal mu'minun. Pada waktu itulah di sanalah orang beriman. Ibtala. Hunalika betuliya. Ibtala. Maksudnya memang Allah nak uji. Ada perkataan ta di situ menunjukkan memang Allah nak uji. Sampai sebegitu memang Allah nak uji. Ibtala. Perkataan ibtulia itu dari kata ibtala. Memang mereka akan diuji. Siapa yang diuji itu? Al-mu'minun. Wazulzilu zilzalan syadida. Digoncangkan perasaan dan pendirian ketika goncangan itu datang dengan goncangan yang zilzalan syadida. Itu kegoncangan bukan gempa bumi diri. Sampai mereka sudah nak itu tuh yang belakang tuh cakap tazunnuna billahi zununa. Macam-macam dia orang sangka kepada Allah. Wa idh yaqulul munafiqun. Muncullah golongan ini. Jadi 13 tahun Nabi SAW di Makkah tidak ada isu orang munafik. Once Nabi masuk ke Yathrib, di sini tempatnya. Ni ahli kitab ke? Ni orang musyrik ke? Ni orang kafir ke? Ni orang Islam ke? Mereka bersekutu je. Kita tak tahu. Kita solat, dia solat di belakang kita. Kita perang, dia ikut kita. Kalau tak ikut kita, dia buat alasan yang Islamik. Itu tadi yang Kak Fatimah baca. Jadi susah ibu. Kalau perang orang kafir dah jelas-jelas. Tapi kalau dengan orang munafik macam mana? Dia menyusup ke dalam. Dan merosak. Dia menyusup ke dalam dan merosak dari dalam. Itu orang munafik. Idh yaqulul munafiqun. Pada waktu itu orang munafik. Walladzina fi qulubihim maradun. Dan orang yang ada penyakit dalam hatinya. Dia cakap apa? Ma wa'adana Allah wa rasulah illa gururan. Kata Allah nak tolong. Nampaknya pertolongan Allah dan Rasul ini hanya gururan. Oke, Ibu. Koneksi antara kata gururan sudah mulai dinampakkan oleh Allah dari kata ayat 10 punya penutup tuh. Coba Ibu hitung. Ada berapa is dekat dalam ayat nih? Punyalah banyak. Lebih daripada 3 nih. 1, 2, 3, 4, 5. Dengan ayat tadi ini dari 5. Kemudian 6. Wa iz qalatit ta'ifatum minhum. Baru saya dah nak masuk nih. Waktu itu orang munafik kata, wa'adana Allah, ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Macam tak betul je. Kita dah kena kepung ni. Disitulah tazunnun billahi zanun. Ibu-ibu, munafik melihat musuh, dia nak larikan diri. Kalau orang mukmin melihat musuh, mana boleh melarikan diri? Makin bertambah imannya. Musuhnya sama, ibu-ibu. Khandaknya sama, paritnya sama. Laparnya sama, malamnya sama, siangnya sama, dinginnya sama. Ya. Ada Rasul juga dekat situ. Tapi apa yang berbeda? Ya hati. Jadi perang Ahzab ini Allah sedang menceritakan peperangan jiwa. Bukan dengan kelompok Ahzab. Kelompok mukmin sendiri. Jadi subhanallah ya ibu. Jadi dari Yathrib menuju Madinah nih bukan saja nak mempertahankan
kota Madinah Ibu, tapi hati orang yang menduduki kota Madinah itu. Ya. Berapa dia punya serangan-serangannya, ibu-ibu tolong baca tentang perang Khandak. Perang Khandak. Ya, ibu-ibu. Ada nanti kita belajar tentang perang-perang dalam Islam, ibu-ibu. Woi, dahsyat. Ya, ibu-ibu. Perang Khandak ya. Bersekutu satu percobaan untuk kudeta. Apa kudeta? Kudeta itu diitat apa tuh? Perampasan kuasa. Kudeta. Kalau kami Indonesia kudeta. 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 Itu daripada perkataan English. Bukan. Kud. Dari perkataan Frans. diitat. Aku. Ya. Kudita. Jadi di situ ada hati orang mukmin, Allah gambarkan, ada hati orang munafik, dan ada orang yang kesemuanya digoncang. Itu ada perkataan ibtala di situ. Ibtala. Jadi Madinah pada waktu itu dikepung ibu-ibu. Tapi minta maaf saja ya, iman tidak bisa dikepung. Ya. Ini berlaku bila Ustazah? Ini berlaku pada tahun kelima Nabi jadi presiden Mesir. Mesir pula, Madinah. Ibarat jadi presiden, jadi ketua negara Madinah. Ini tahun kelima baginda jadi ketua negara Madinah. Ancaman yang datang, ya. Madinah belum jadi empire besar, ibu bayangkan ya, Badar yang besar itu terjadi pada tahun kedua. Uhud tahun ketiga. Khandak nih tahun kelima, ibu. Bila agak-agak Nabi ini rehat ya? Yang saya pelajari daripada Nabi masuk ke Madinah itu sampai Rasulullah wafat tuh ibu SAW, itu ada 9 gazwah. Khandak nih termasuk gazwah. Gazwah. Ya. Gazwa itu artinya perang besar ibu. Perang yang besar dengan cuaca yang luar biasa ibu ya. Lepas tu baru lagi Bani Quraizah. Subhanallah. Ibu nanti baca ya lepas kelas. Baru kita dapat rasakan ayat ini ibu, kenapa Nabi menukarnya. Di sini yang kesusahannya. Dalam satu catatan sejarah, kaum muslimin pada waktu itu ibu hanya 3.000 orang ibu. Kaum muslimin pada waktu itu 3.000 saja. Dan yang Ahzab nih yang bersekutu itu 10.000 orang. Lagi besar dari Badar. Badar 1.300. Yang Khandak nih, pasukan Ahzab bersekutu itu 10.000 orang. Jadi kalau saya buat nisbah, satu muslim berhadapan dengan 3 orang. Coba. Macam mana itu hati tak boleh terkeluar dari kerongkong tuh ibu. Ya. Itu yang Allah kata hunalika betuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan syadida. Tetap juga jumlah orang Islam berada pada jumlah yang minimum. Sejak daripada mana? Badar. Sejak daripada Badar. Ya. Itulah Allah membantu dengan junudan lam tarauha. Kalau Allah tak bantu macam tu, apa jadi agak-agak iya. Jadi ada 2 ya yang Allah bantu di situ. Angin dan apa tadi? Malaikat. Dan satu lagi dari makhluknya ialah Allah menerbitkan siapa ini? Salman Al-Farisi. Oke, Ibu tanda di situ. Kemudian ayat yang dibaca oleh Kak Mahiran tadi mengatakan
bahawa kita orang tak nak pergilah. Ini bukan tempat kamu, balik je. Ada yang minta izin hendak balik. Sama Nabi tak nak ikut. Kenapa tak mau ikut perang? Ialah kita punya rumah ada anak-anak, ada ibu bapa. Kesian, kita tak siap nak mati dulu. Kan? Dia dah mulai bagi alasan. Ya Rasulullah, apa rasa macam mana tu kalau ada mak bapak di rumah? Ada isteri, ada anak. Ya, jadi ibu, subhanallah. Ketika itu mereka sangat-sangat berhadapan dengan pertahanan iman, ya. Takut kalah ibu. Iman tak dapat dikepung. Makkah, Madinah dikepung, tapi iman tak boleh. Itulah kemunafikan mulai muncul di situ ibu. Nah, ayat 14, kalau tempat kediaman mereka diserang musuh dari segala penjuru, kemudian mereka diajak berpaling tadah menentang Islam, sudah tentu mereka akan melakukannya. Dan mereka tidak akan bertangguh-tangguh lagi. Melainkan sebentar saja. Ya, ibu-ibu. Kenapa digunakan ahla Yathrib di sini, ya? Okey, ibu, saya cakap tadi dari bentuk isim, Yathrib satu kali je. Satu kali je. Nanti dalam bentuk fi'il ada lagi satu kali. Tapi bentuk fi'il. Itu perkataan yang keluar dari lisan Nabi Yusuf alaihissalam terhadap saudara-saudaranya. Ya. Waktu mereka sudah ketemu, la tathriba alaikumul yaum. Maksudnya aku tidak mencela kalian. Aku memaafkan kalian. Okey, Bibu? Boleh? Ustazah, surah Yusuf ayat berapa? Cuba cari. Surah Dalam bentuk PM. Yusuf. La tasriba alaikumul yaum. Ayat belakang tu ayat berapa? Sekejap, ya. Ayat 92. Memberi makna celaan ke cela? Cela. Ya, celah. Ya, strip artinya celah. Jadi ini belum terpisah dari kajian orang munafik, ibu-ibu, ya. Okey, catat saja, satu dalam bentuk fi'il, satu dalam bentuk isim. Jom kita mulakan, ibu-ibu. Kita baru nak mula pula ni, dah pukul 11 dah. Ya ahlah Yathrib. Ya ahlah Yathrib. Wahai penduduk Yathrib. Siapa yang cakap macam ni, Ustazah? Siapa yang cakap ya ahlah Yathrib ni siapa? Okey, ibu-ibu, stand by. Ibu-ibu yang mengucapkan perkataan ahla Yathrib, maksudnya di Madinah lah ni. Itu adalah segolongan dari mereka. Bukan Allah yang menetapkan nama pilihan kota itu Yathrib. Mereka sendiri yang meletakkan. Nabi SAW menamakan Yathrib itu sebagai Madinah. Atau kalau ibu-ibu cari, ada beberapa nama untuk dalam Quran ni, ada beberapa nama untuk kota Mekah. Dalam kajian sirah, ada beberapa nama juga untuk kota Madinah. Salah satu yang paling popular, Taba atau Taibah. Akan ada Ya Taibah, Ya Taibah. Itu nama lain dari kota Madinah. Ya ke Ustazah? Ya, Taibah. Taibah. Taba. Yang baik. Ya, yang baik. Ustazah, ada sebutan Madinah dalam surah Munafikun tu? Ya, betul. Itulah saya cakap. Al-Madinah itu memang Nabi 13 tahun Nabi di Mekah, tidak ada isu munafik. Bila Rasul SAW hijrah ke Madinah, isu munafik itu baru muncul. Baru muncul. Dan
kita akan mulai dari surah ini, Ibu. Ya. Kemunafikannya lebih bertambah-tambah lagi ketika mereka diuji idza betulia. Hunalika betuliyal mu'minun. Waktu itu mau mau di mau dilihat siapa yang kuat imannya, siapa yang berpaling tada. Yang memberi alasan itu, itulah yang berpaling tada dari keimanan. Nah, ketika ayat ini dikumandangkan, ya ahla Yathrib, la muqama lakum. Tidak ada tempat kamu di sini. Ibu-ibu perang Ahzab ini ya, yang kita saya sebut tadi tahun kelima ini adalah dalam ibu-ibu punya buku terjemahan Quran ini pun dia ada tulis di sini. Adalah antara pasukan pimpinan Nabi Muhammad dan 20 orang pemimpin Yahudi. Para pembesar Bani Nadir, orang musyrikin Mekah, mereka ada dendam daripada Badar dulu. Badar kan kalah. Jadi golongan musyrikin Mekah seronok dia. Apabila Nabi itu ditantang oleh 20 orang Yahudi. Tambah-tambah lagi, ibu tahu kan, di Madinah nih, ada 3 Bani Yahudi yang besar-besar. Bani apa dia? Bani Nadir, Bani Quraizah, dan Bani Qainuqa. Ini puak terbesar di Madinah. Puak terbesar di Madinah. 3. 2Q, 1N. Qainuqa, Quraizah, dan Nadir. Bani Nadir. Ini semua orang Yahudi, Ibu. Dan pemimpin-pemimpin mereka itu bersatu. Ada 20 orang. Nak buat satu komplotan. Bekerja sama dengan musyrikin Mekah yang pernah kalah dulu itu kan. Berpakat memerangi Nabi SAW dan orang-orang Muslim. Dan ada lagi suku-suku kecil lain yang ikut serta dalam peperangan ini. Dan mereka serangannya secara senyap. Nabi SAW mendapat tahu dari perisik. Ya. Dan Nabi bertindak dengan cepat. Alhamdulillah dapatlah kumpul 3.000 orang tuh. Ya. Dan itulah yang Salman Al-Farisi tampil memberikan satu idea untuk menggali khandak. Menggali apa? Khandak. Khandak itu apa? Lubang parit. Di mana? Utara Madinah. Kenapa? Sebab di situ dikelilingi bukit bukau. Situ ada ladang kurma. Situ ada tanah-tanah yang berbatu. Ini first time Nabi SAW menerima idea orang luar. Salman bukan orang situ. Salman orang Parsi. Dan waktu itu orang-orang musyrikin yang datang daripada Mekah nak bersatu dengan orang-orang Yahudi terkejut. Parit apa ini? Kan? Parit apa ini? Kenapa digali parit? Supaya kuda itu mudah terperosok dan dia ada gap, dia jadi jurang ya. Jadi tidak mudah kita diserang sebab ada parit itu. Kalau dia orang turun ke bawah bolehlah tentera Islam panah dari atas. Boleh dipanah dari atas ya, Ibu. Dan kuda kalau udah jatuh ke bawah, ya dia susah lah nak naik. Ibu, dalam sejarah mengatakan berapa ukuran parit yang digali itu? Ibu tahu berapa? 5 kilometer. Can you imagine? 5 kilometer. Berapa lebarnya? 4 hingga 5 meter. Atau ada beberapa bagian yang lebih. Berapa dalam parit itu? 3 hingga 4 meter. Subhanallah.
Coba ibu bayangkan siapa gali itu. Jadi tujuan dilebarkan itu supaya penghalang orang nak jalan kaki. Tak berani orang nak masuk ke situ. Dan kuda-kuda perang tidak mampu melompat. Jadi saya ulang ya. Panjangnya sekitar 5 hingga 5,5 kilometer. Boleh you imagine tak dari mana ke mana? Bayangkan je 5 kilometer. Kemudian kedalamannya 3 hingga 4 meter. Kedalaman. Kalau kubur berapa? Kubur. Kita gali kubur 3 meter ya. Halo, ibu-ibu. Dan dia punya lebar 4 hingga 5 meter. Itu bukan ujian ke itu? Ya Allah. Dan parit ini ibu-ibu, dia tidak mengelilingi seluruh Madinah tau. Kenapa? Madinah ini dia ada pertahanan-pertahanan dari segi gunung-gunung batu, ya, gunung berapi. Tadi yang saya baca dalam tafsir ini kebun kurma. Jadi kebun-kebun ini menyebabkan kuda susah menerobosi. Jadi sukar kuda-kuda ini akan menembusi ladang-ladang. Nah, kalau yang mudah dilalui kuda tadi, mereka galilah parit itu. Pada bagian utara yang daerah terbuka besar tuh. Ya, yang mudah dimasuki oleh pasukan besar tadi. Masa gali itu macam mana Ustazah? Nabi SAW membagi-bagilah bagian-bagian tertentu. Dan Rasul sendiri ikut menggali. Sehingga Jabir bin Abdullah dia kata, ya Rasulullah kau tak payahlah buat benda ni. Tak sampai hati tengok. Ketika itu Nabi SAW mengikat itu batu di perut baginda. Lapar sangat ibu-ibu. Bayangkan 3.000 Muslim dalam keadaan yang susah makanan, minuman. Perlu menyiapkan benteng. Itu disebut khandak. Subhanallah. Macam mana ketika diserang itu ibu-ibu? Ya. Jadi menggali khandak ini sebuah usaha ibu-ibu. Tapi ingat, mereka tidak lupa pastinya berdoa. Sebab itu malaikat didatangkan untuk membantu mereka. Oke. Saya ada sedikit nota. Sebentar. Liza, tolong Liza. Ada nota sikit. Ustazah simpulkan di sini dulu. Sebentar ya. Oke. Liza, boleh share? Mana Ustazah? Oke, boleh share ini. Sudah? Okey. Oke, ibu boleh tengok sharing yang saya dah bagi tu. Sudah? Kejap Ustazah. Dah dapat dah. Oke. Nota ni tidak perlu di-sharing ke mana-mana, cukup miliki sendiri. Kenapa? Kadang tulisan Arabnya ada silap baris, silap sabdu, jangan disebar. Sendiri saja betulkan. Okey, betulkan. Kalau yang tulisan Melayu Rumi semua itu okey. Tapi kalau tulisan Arab tu maafkan kesalahan dan betulkan. Jangan diberibut-ributkan. Makanya itu untuk miliki sendiri. Jangan di print out dulu. Ya, sebab kita kena betulkan itu. So, Ustazah tak benarkan di print out. Tengok saja dalam situ.
Oke, jom saya akan baca. Dari Yasrib menjadi Madinah. Madinah itu dibangun dengan cinta, Ibu. Tadi kan saya memulakan dengan ayat tadi itu kan? Cinta tadi itu. Maka ada satu doa Rasul, Allahumma habibu ilaina al-Madinah. Ya Allah, jadikanlah Madinah itu kami cinta. Kama habbatana apa namanya? Makkah au asyadda. Au bukan au. Ya Allah, sebagaimana kami mencintai Makkah atau bahkan lebih. Ibu-ibu, kita lihat di sini, hadis ini sangat indah, Ibu-ibu. Menunjukkan orang-orang yang berhijrah ke Madinah, muhajirin, mereka meninggalkan Mekah, Ibu-ibu. Dan mereka masih ada rasa rindu kepada tanah airnya. Tapi mereka tidak mungkin hanya rindu saja, mereka kena pertahankan daerah baru mereka. Jadi Allah tidak hanya memberikan mereka tempat tinggal baru, mereka harus berjuang dengan ikhtiar tadi. Allah beri mereka rasa cinta terhadap tempat yang baru. Karena apa? Ada Rasulullah di situ. Kadang-kadang Allah tidak mengembalikan apa yang hilang daripada mereka. Macam kita, ada yang hilang, Allah tak kembalikan kehilangan itu. Tapi Allah ciptakan cinta yang baru. Yaitu kota Madinah. Tempat yang tidak pernah dijangka untuk menjadi daerah baru mereka untuk membina dan mempertahankan iman mereka. Oke, nota kedua, Madinah dan hijrah. Share dalam Zoom saja Lisa, jangan dalam grup. Madinah dan hijrah. Allah mengajarkan bahwa Madinah ini sebenarnya bukan berlaku, hijrah ini bukan berlaku pada tempat saja, Ibu. Tapi dia berlaku pada apa? Jiwa kita dalam diri. Maka Rasul SAW berkata, al-muhajir, orang-orang berhijrah itu siapa? Man hajara, siapa yang meninggalkan manahallahu anhu, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Apa yang dilarang oleh Allah itu? Hubbud dunia, ya, mengedepankan kepentingan kita daripada kepentingan dakwah, kepentingan akhirat, kepentingan duniawi. Macam tadi itulah yang mereka bagi tahu dalam surah 13 ayat 13 surah Al-Ahzab tadi. Ini membawa kita pada falsafah hijrah yang lebih jauh luas. Kita mungkin tidak pernah berjalan dari Mekah ke Madinah, Ibu. Tapi setiap hari kita punya Yasrib dan Madinah dalam diri kita. Apa maksudnya Yasrib dalam diri kita? Dendam, hasad, ria, ego. Itu gambaran Yasrib sebelum Nabi SAW mengubahnya. Gambaran Yasrib sebelum disentuh oleh hijrah Nabi. Cinta dunia berlebihan. Hubungan yang rosak. Hubungan yang rosak ini maksudnya apa, Ustazah? Ibu-ibu, sebelum hijrah ada dua kabilah besar. Ya, Aus dan Hazraj. Begaduh 300 tahun, Ibu-ibu. Tapi bila Madinah diubah, datang Rasulullah hijrah, Aus dan Hazraj itu menjadi Ansar yang menyambut muhajirin dari Mekah. Tapi jangan lupa ahli Yasrib masih ada lagi. Ya, itulah maksiat yang dipelihara itu barangkali bukan di fizikal. Kita malu kan buat dosa depan orang, tapi ketika hati kita berdosa orang tak nampak, Ibu. Ketika hati kita ada penipuan, ada kemunafikan, tak nampak. Ini maksiat hati itu berterusan. Yaitu maksiat yang dipelihara. Kebohongan di dalam diri. Maradun fi qulubihim maradun. Penyakit dalam hati. Itu maksiat-maksiat yang dipelihara oleh si yang empunya hati tadi. Ditukar oleh Rasulullah. Dihijrahkan. Madinah dalam diri kita ialah apa? Taubat, ukhuwah, takwa, ihsan, pengorbanan, sunnah, cinta Allah dan Rasul. Nabi tukar ini ya. Ahlul Yathrib ini ditukar kepada Ahlul Madinah. Hijrah terbesar ketika tubuh masih ada di tempat yang sama, tapi hati tidak lagi menjadi manusia yang sama. Boleh jadi orang-orang Mekah tuh dia tak datang Madinah deh, Ibu. Dia masih ada tempat yang sama, tapi hatinya tidak lagi menjadi manusia yang sama. Kenapa? Dia sudah disentuh oleh iman. Atau Aus dan
kabilah Aus dan Hazraj. Dia masih ada di tempat yang sama, tapi dia tidak mempunyai hati yang sama. Dulu mereka bermusuh, tapi hatinya sekarang sudah bersaudara. Ketika hijrah menyentuh hidup mereka, iman masuk ke dalam diri mereka. Mereka orang yang sama, mereka tempat yang sama, mereka tidak berpindah intikal, tapi mereka berpindah niat. Mereka berhijrah dari hati mereka meninggalkan manahallahu anhu. Apa yang Allah larang pada diri mereka. Next, mengapa Rasulullah berjaya membangun Madinah? Mengapa? Mengapa? Pertama, karena baginda tidak memulakan secara revolusioner. Secara revolusi Nabi tidak, itu bukan Nabi. Nabi tidak pernah buat kerja revolusioner, itu tak pernah. Nabi selalu buat pelan tapi pasti. Evolusioner. Nabi seorang yang evolusioner, bukan revolusioner. Bukan, itu bukan Nabi kita. Jadi Nabi SAW tidak memulakan revolusi dari tembok sebuah bandar. Baginda memulakan dari hati manusia dulu. Buktinya apa? Dipersaudarakan dulu. Pertama, kita tengok masuk aja daerah Kuba, bangun masuk aja daerah Kuba sebelum masuk bandar Madinah, Nabi masuk apa? Masjid Kuba kan? Itulah masjid pertama dalam Islam. Disatukan hati kita melalui masjid. Membina hubungan dengan Allah, membina hubungan dengan manusia. Min Makkah ilal Madinah. Hijrah bukan itu je. Tapi secara tarbiyah pendidikan adalah perjalanan minal jahiliyah ilal hidayah. Nabi membina hubungan persaudaraan antara manusia di masjid, di masyarakat, di pasar. Masya Allah. Ya, Nabi membangunkan apa? Tak boleh bergantung pada ekonomi Yahudi. Sebab Yahudi menguasai pasar Ukaz. Maka Nabi membuat pasar yang baru. Masya Allah. Kemudian pada tahun pertama Nabi sudah susun piagam atau Sahifatul Madinah. Undang-undang Madinah. Untuk apa tu? Membina kehidupan bersama orang yang tidak seiman, tidak seakidah, tapi sewarga, sewarga negara. Begitulah. Kan Bani Aus Hazraj, ya, masih warga negara sana. Tapi walaupun mereka sama-sama, tapi orang Bani Nazir, Quraizah semua bertanggung jawab dengan keamanan negeri Madinah. Jadi daripada perpecahan menuju persaudaraan. Minal firqah ilal ukhuwah. Nabi membangun dengan ilmu. Nabi membina akal mereka melalui ayat-ayat suci Al-Quran. Ada ilmu naqli, ada ilmu akli. Minal ana ilal ummah. Daripada ego diri, ana kepada ummah. Bukan lagi saya, tapi untuk umat. Untuk umat. Akhlak, membina jiwa. Minal khuluq ilal khaliq. Daripada diri, pengabdian pada diri kepada sang pencipta. Jadi bukan urusan saya, tapi umat. Okey, last kali penutup ibu-ibu. Nabi SAW mengubah kota ke mengubah orang yang duduk di kota? Ya, Rasulullah bukan sekedar mengubah sebuah bandar, sebuah kota, tapi baginda mengubah manusia. Inilah titik yang paling penting. Kita tak nampak bangunan tinggi di Madinah. Bangunan Madinah tidak menjadi agung karena batu-batunya. Tapi karena apa? Manusia itu menjadi bersatunya karena Rasulullah, karena iman, karena punya Nabi yang satu, Allah yang satu, Nabi yang satu, aturan yang satu. Jadi tidak nampak batu-batu yang dibangun menjadi gedung pencakar langit di Madinah. Tapi hati budi mereka dibentuk oleh tamadun yang Nabi ajarkan. Adab, akhlak, ilmu, amal. Bagaimana bukti? Tengok Bilal yang pernah disiksa. Nabi tukar menjadi muazzin. Salman Al-Farisi yang cari kebenaran menjadi keluarga spiritual Rasulullah. Silakan baca perjalanan mencari
kebenaran yang dilakukan oleh Salman Al-Farisi. Suku Aus dan Khazraj yang pernah berperang 300 tahun. Karena iman mereka ditukar menjadi golongan Ansar. Muhajirin yang datang daripada Mekah. Mereka kehilangan harta ibu. Tapi mereka lah yang menjadikan pembangun sebuah tamadun di Madinah. Abdurrahman bin Auf dan lain-lain. Jadi perubahan masyarakat ibu bukan daripada bandarnya. Bermula dulu dari manusia. Dan Allah memberikan aturan-aturan kaidah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sekian pengajian hari ini. InsyaAllah saya tengah susun lagi nota. Sudah siap tapi tak boleh cukup hari ini untuk dikaji. InsyaAllah kita lanjutkan pada ayat-ayat yang akan datang. Masa nanti diberitahu. Tolong hari ini klik 2 ayat cantik. Yakni surah tiga. Surah Al-Ahzab 56. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kemudian yang kedua surah Ali Imran 3132. Qul in kuntum tuhibbunallah itu. Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Kemudian yang kedua atiullah wa rasul. Surah Ali Imran ya, kesimpulan. Dan satu lagi apa tadi Ustaz cakap? Surah Al-Ahzab yang ada perkataan Ahla Yathrib, ada connection dengan perang Ahzab. Ahzab perang bersekutu. 3, 4, 5 sekutu untuk menyerang Rasulullah dan orang Muslim. Tercetuslah perang Khandaq, perang Parit, yakni tak jadi perang, tak ada yang menang, tak ada yang kalah, tapi mereka bertahan. Allah mengirimkan rihan, yaitu angin, dan junudan lam tarauha, yaitu para malaikat. 3.000 orang Muslim melawan 10.000 orang bersekutu. Muncul tokoh yang dibanggakan oleh Rasulullah SAW, yaitu siapa? Salman Al-Farisi. Selamat mencari sejarah perang Khandaq dan kisah perjalanan Salman Al-Farisi untuk membantu pemahaman yang lebih dalam tentang kajian ini. Dipersilakan ibu-ibu merujuk kepada buku-buku sirah nabawiyah. Oke, sekian. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyaya wa iyyakum ajma'in wal asar. Innal insana lafi khusr alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabbihi tasliman katsiran. Alhamdulillah alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustazah. Terima kasih banyak. Waalaikumsalam. Terima kasih, Ustazah. Sama-sama. Terima kasih Liza. Salam Ustazah.